Namaskar. Are you Pranati? Namaskar. Yes, sir. Namaskar. Pranati Tangri. Yes, sir. Please sit down. Zoology in Thank you, sir. environmental and ecology botany. Sir, my name is Pranati Tandi. I am from Napada district, Khariyar block. I have done my 10th from Government Girls High School, Khariyar. And then after my intermediate from Saraswati Plus 2 Science College, Bhavani Patna. Which college? Saraswati Plus 2 Science College, Bhavani Patna. Bhavani Patna. Yes, sir. Or And my graduation from Khariyar Autonomous College, Khariyar. Khariyar Autonomous. Yes, sir. In BSc Zoology Honours as my Environment honors and subject. ecology. Zoology Honours, sir. Zoology Honours. Yes. From Khariyar Autonomous. Yes, sir. First, By the way, public administration. Singing Sambalpuri songs. there's something like a Patal, something very close. to Patal Ganga, sir. Patal. What is that? Sir, Patal Ganga is an ancient place, sir, which is located in the Boden block of Napada district. Yeah. Sir, it is believed that during the Lord Rama, Sita and Lakshmana exile, 14 years of exile period, Mata Sita felt thirsty. तो ସେଥିପାଇଁ ଲକ୍ଷ୍ମଣ ତାଙ୍କ ତୀରରୁ ମାନେ ପାଣି କାଢ଼ିକି ତାଙ୍କୁ ପେଇଥିଲେ ତ ସେଥିପାଇଁ ସେଥିରୁ ପାଣି ବାହାରେ ତ so that's name is called Patal Ganga, sir. That is the mythology now. Yes, sir. What is the geographical phenomena related to that? Sorry, What sir. is that? Geographically, it's a con. Naturally, it's a con. Sir, naturally it is a ecotourism spot, sir. That is a tourist spot. Yes, sir. Yes, sir. Nature it create करे. Yes, sir. हाँ, सेटा कौन जिनसे रखा है? तो कौन create nature? Sir, every day माने perennial flow of माने what पानीटा सबले रहुची sir सुखुनी के बेबी पानीटा माने से So what is it called? इटा कौन कहला? Sorry sir मु देखी भी sir. The natural spring. Yes sir. It is a Yes. natural spring. Spring part to सेटा को एरिया तार source of water को भी को एरिया तो से आसुची. Sir पानी तो तळु ही आसुची sir. तळु बाहर तळु बाहरुची. तळु धरुची. आज्ञा sir. तार रिजर्वायर ता को सबले वर्ष सारा चालती ना. आज्ञा sir. रिजर्वायर ता को जो तमर ऊपर पानी टांगे पानी थिले पाइप रे पानी आसुची. आज्ञा sir. गोटे तम घरे टैप खोले बाहर. आज्ञा sir. सेमति तार रिजर्वायर ता को दे. तम खरियार पाट पर खरियार पर नुआ पड़ा घर. आज्ञा हम sir. तुम को आज्ञा sir. कोठी. सॉरी सर मु जानी नहीं टिके ता विषय रे जानी सुनाबड़ा प्लाटू ऊपर जो वर्षा हुए तार आठू पर रे संचय हो जाए सेटा रिजर्वायर काम करे ता देहरु धरे सबुले पानी धरे. सर. That is why it is known as Patal Ganga because it comes out and comes through the rock crack. यस सर. जोटी पत्थरटा फाटी जाइछि से जगह रे पेंड बात. सर. अगर जो because you belong to Nuapara area. यस सर. Which particular place in Nuapara? सर खरियार ब्लॉक सर. You belong to Khariyar. यस सर. What is the river that originates from the Sunabada plateau area सर. and flows to the north? कौन नदी का? सुनाबड़ा प्लाटू बाहरी के उत्तर को जाइछि. खरियार रोड पाखरे ओडिशा सीमा अतिक्रम करिछि. सर खरियार रोड पाखरे. खरियार रोड पाखरे सेठी गोटे बहुत पुराना हिस्टोरिकल सेटलमेंट टू डिस्कवर हेतला से तार उपत्यकार सर. से हिस्टोरिकल सेटलमेंट को फेमस हिस्टोरियन नवीन चंद्र साहू से बाहर करते सर. माटी तो पोती दिला ता कोई के बाहर करते डिस्कवर सर. कोई के ते गोटे आजिकल ध्यान नुआ ध्यान रेंगाली डैम. हां रेंगाली डैम. गली जाई कोडे लणी. रिंगल हाँ सॉरी सर. मारागुड़ा ना सुनिछो.
ଆଜ୍ଞା ସାର୍ କୋଉଠି ସେଇଟା? ସାର୍ କୋଉ ନଦୀ ପାଖରେ? ସାର୍ ମାରାଗୁଡ଼ା ମୁଁ ଶୁଣିଛି ମାରାଗୁଡ଼ା ମହୋତ୍ସବ ହୁଏ ସାର୍ ନୂଆପଡ଼ା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରେ ହଁ କୋଉଠି ମାରାଗୁଡ଼ା ମହୋତ୍ସବ କାହିଁକି ହୁଏ? ମାରାଗୁଡ଼ା ନାଁ ଯୋଗୁଁ ମହୋତ୍ସବ ହୁଏ। ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ସେଟା କୋଉ ନଦୀ? ତମେ ତମ ଗାଁ ପାଖ ନଦୀ ଜାଣିନ, ଜୋଙ୍କ ଜଙ୍କ ନଦୀ ସାର୍ ଜୋଙ୍କ ନଦୀର ଉପତ୍ୟକାରେ ମାରାଗୁଡ଼ା ସିଭିଲାଇଜେସନ ଥିଲା। ସାର୍ ସେଟାକୁ ନବୀନ ଚନ୍ଦ୍ର ସାହୁ ଡିସ୍କଭର କରିଥିଲେ ମାରାଗୁଡ଼ା ସିଭିଲାଇଜେସନ। ସାର୍ ସେଠି ବହୁତ ପୁରୁଣା ଘର ଯାହା ସବୁ ପୋତି ଯାଇଥିଲା ମାଟି ତଳେ ବାହାରିଲା। ସେଇ ନଦୀଟା ଜୋଙ୍କ ନଦୀଟା ଉପରେ ଗୋଟେ ଡ୍ୟାମ୍ ହେଇଛି, ସେ ଡ୍ୟାମ୍ ନାଁ କହିପାରିବ? ସାର୍ ପତୋରା ଡ୍ୟାମ୍ ଡ୍ୟାମ୍ ବେଳକୁ କହିବ, ମାରାଗୁଡ଼ା କହିପାରିବ। ହଁ ସେ ପତରା ଡ୍ୟାମ୍ରେ କ'ଣ କାହା ପାଇଁ ଫେମସ୍ ସେଟା? ସେଟା କ'ଣ ଗୋଟେ ତାର ଗୋଟେ ସିଗ୍ନିଫିକାନ୍ସ ଅଛି ପତରା ନା ତ ଜୋଙ୍କ ଉପରେ ହେଇଛି, ଆଉ କ'ଣ? ନୂଆପଡ଼ା ଠାରୁ 17 କିଲୋମିଟର ଦୂରରେ। ସାର୍ ସରି ସାର୍ ମୁଁ ରିଲେଟେଡ୍ ଟିକେ ଦେଖିବି ସାର୍ ଜାଣିନି ଟିକେ ଯଦି ଏତେ ଏସେନ୍ସିଆଲ ଜିନିଷ ତମ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଭିତରେ ଜାଣିଛନ୍ତି ସାର୍ ସାର୍ ତାହେଲେ ଆଉ ତମକୁ ସେଇଠି ଫେମସ୍ କ୍ୟାସେଟ୍ ଅଡ଼ିଓ କ୍ୟାସେଟ୍ ବାଲା କିଏ କହିପାରିବ? ସାର୍ ଅଡ଼ିଓ କ୍ୟାସେଟ୍ ଯିଏ କରୁଥିଲେ ଇଣ୍ଡିଆରେ, ଯିଏ ମରିଗଲେ ତାକୁ ମାରିଦେଲେ। टी सीरीज का टेक भूषण कुमार गुलशन कुमार पत्थर डैम उपरे गोटे विराट हनुमान मंदिर, गोटे शिव मंदिर, हनुमान मूर्ति, शिव मंदिर he had developed that area into a scenic picnic spot. yes हाँ से एरिया को अडॉप्ट करथिला ता तले गोटे जेमि वृंदावन गार्डन मैसूर सेमि गोटे गार्डन करथिला सेठी फाउंटेन करा हैथिला किंतु सेटा अपने ये मरिले। तो संबलपुरी गीत बोलो नहीं, you sing Sambalpuri songs, Yes. which is your favorite song? माने डैम ही नथला sir numerous like जुमला रोड पर्यंत तारो सर शुणन्तु संबलपुरी गीत कथा कहूँ सर संबलपुरी गीत लाइक इकरी झिकरी सर मली फुटी महकिला चाहा बेले चीनी इज अ फोक सॉन्ग सर एंड संबलपुरी फोक सॉन्ग्स जोड़ा कि बहुत फेमस है इंडिया सारा सेटा बोलो मुझे हाँ सर रंगवती रंगवती सर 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 जितेंद्र हरिपाल पाइथिले सर सर अछंती अच्छा तमे व्हेन यू आर वर्किंग एज ए जूनियर असिस्टेंट गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल यस सर माने कोन रिस्पांसिबिलिटी तुम देछो असिस्टेंट कोन काम हम देछो सर मु बिल बनाए सर मंथली बिल बनाए पिला मानकर स्कॉलरशिप स्कीम्स अप्लाई करे जेमती एनएमएमएस हो ना पठाणी सामंत मैथमेटिक्स स्कॉलरशिप सेक्शन देछो ना स्कॉलरशिप में कोन केजन स्टाफ असन तमरो सर 25 स्टाफ अछंती सर तमरो ऑफिस स्टाफ केजन असन क्लरिकल स्टाफ असिस्टेंट क्लरिकल स्टाफ मु जणे सर जण सब काम करछो हाँ सर हेल्प करने टीचर माने जे जेमिति यूडाइस प्लस मेंटेन करिवारे हो कोन सॉफ्टवेयर यूज करछो सेठी दरा बिल बने रे सॉफ्टवेयर अछि बिल तमे बनउछो आज्ञा सर को सॉफ्टवेयर यूज करछो सर स्कूल सर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल भालेश्वर ओके ठीक अछि वर्तमान रिसेंटली गवर्नमेंट डेस्टिनेशन अंगनवाड़ी केंद्र गुडा तो स्कूल रे खोलिया हेल्प्स करछि सर तमरो जीव कोन से करिया उचित कोन सर स्कूल रे सॉरी सर अंगनवाड़ी केंद्र गुडा मर्ज कर स्कूल टीचर नहीं सर असिस्टेंट जूनियर शिशु बाटिका कहउछंती ना जेनो ड्राइवर नो सर ओके गुड गवर्नेंस माने कोन होछ सर गुड गवर्नेंस इज बेसिकली पीपल सेंट्रिक गवर्नेंस सर इट इज ओके लेट्स डिफाइन इट माने क्लियर एलाबोरेट Sir, it is a people-centric governance which is based upon responsive government. Accountability is there, transparency is there. Being a junior assistant, you are a part of good governance? Yes, sir. How? Sir, I accountable to my duty, whichever task I been given.
I try to fulfill them in a time bound manner, sir. Mm. Okay. So you are working junior assistant. You are striving for administrative services. Yes, sir. What is the driving force for this administrative services? Is Sir- your call of your heart, or somebody is telling you, or a parental force, or what? No, sir. Before joining these services, I was preparing for civil services for the last 4 to 5 years. But as the patience and resilience gradually decreases, and parents also said to me to for stable. That's why I joined junior assistant. But I was aspiring to be civil servant, sir, as it is a most prestigious job. It has a social respect, and I want to be among the people, sir. I want to communicate among them. I want to listen to their problem, and I want to carry forward the legacy of the civil services, sir. So these are the reasons I want to join civil service. So these days, even for many years, the government is planning for the tribal development programs. Yes, A sir. lot of initiatives have been taken by the government of Odisha and India also. Yes, sir. So on the one side we are doing the tribal development programs, on the other side, don't you think that when we develop their tribal activities and they're giving on development things to them, at the same time also they are losing their culture, heritage, tradition, and everything. So how do you think that we are developing on the name of developments also they are losing their culture and heritage? How far it is true? Do you agree with this view that should we continue this, negating their culture, heritage, developments? No, sir, we should integrate both culture and development, because they are the most vulnerable people, and due to lack of development, they are not getting the benefits of all the development programs, welfare schemes. So, How can you make the balance? sir, first is to, sir, accept their culture, language and tradition, and What is direct tax and indirect tax? sir, direct tax is basically the income tax that we pay to the government, and indirect tax is GST, sir, goods and service tax. Any other examples of indirect tax apart from GST? Sir, value added tax, sir. Is it prevalent today? No, sir. It is subsumed after GST has introduced. So what the problem is that so that we are able to Because sir, GST is a destination based tax. Consumption माने जोठी last consumption जोठी होची सेठी tax लागू थिला. किंतु value added रे each value addition रे tax लागू थिला. there was cascading effect. Yes, sir. Yes, sir. So बता recently GST रे कोई बहुत बड़ा changes है GST council में. Yes. कौन changes हुआ तो government ने adopted? Sir, only 2 tax have been left. 5%. Sorry, sir. So you Recently. have a modern degree college in here also. Yes, sir. Hmm? Yes, sir. How is it different from your college? Sorry, What is sir. the difference between that college and this college? ତମେ ଯୋଉ କଲେଜ ପଢୁଥିଲ ଆଜ୍ଞା sir. ସେଇଟା ବି ଏଇଟା ଅଲଗା କଲେଜ ହଁ sir. ମଡେଲ ଡିଗ୍ରୀ କଲେଜ Yes. ଅଛି ତ କରିବାରେ? ଆଜ୍ଞା sir, ଖରିଆରେ ଅଛି. ହଁ ଆଜ୍ଞା. ସେଠି କ'ଣ ପଢା ହବ ଏଠି କ'ଣ ପଢା ହବ ସେଟା ସ୍ପେସିଫିକାଲି ଫର୍ ଡିଗ୍ରୀ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ sir. କୋଉଟା ସେଇଟା ହଁ. And ଏଇଟା Khariyar Autonomous is for +2, +3 and PG also introduced. ଅଟୋନୋମସ୍ ଟା ହେଇଥିବ +3 ସରସ୍ୱତୀ +2 ସାଇନ୍ସ କଲେଜ ଟା ଅଲଗା ଖରିଆର ସାଇନ୍ସ କଲେଜ is a private college in Yes sir, Bhavanipatna. ଖରିଆର ଅଟୋନୋମସ୍ କଲେଜ ଖରିଆର ଅଟୋନୋମସ୍ କଲେଜ will be having only +3 +2 ତ ନଥିବ ନା +2 ଅଛି, sir. କମ୍ପୋଜିଟ୍ କରିଛନ୍ତି ଆଜ୍ଞା sir. ସେ ସବୁ ସେ ଏରିଆ ସବୁ କମ୍ପୋଜିଟ୍ ଏ ସେଟା ନାଇଁ ଏଇଟା ମଡେଲ ଡିଗ୍ରୀ କଲେଜ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ ଇଣ୍ଡିଆ ହଁ, Yes sir, every block ରେ ଗୋଟେ ହଁ, model model degree. degree is not- ବ୍ଲକ ସେଇଟା ଅଲଗା ଏଇଟା ହଉଛି District ରେ, ସେଟା- ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ୱାନ୍ other school sir, ସେଟା block ରେ sorry. ସେଇଟା କୋଉ ଏରିଆରେ Others, ଲୋକେଟେଡ୍ others with ଖରିଆର ଖରିଆରେ ହିଁ ଅଛି sir. ମୁଁ ଜାଣିଛି ଯେ ଖରିଆର କୋଉ ଏରିଆ
सर सागवा, एटा सर। होची सिनापाली ब्लॉक जीवा रास्ता रे अछि सर ସିନାପାଲି ବ୍ଲକ ଯିବା ରାସ୍ତାରେ ଅଛି। आज्ञा सर ହଁ, ହଁ। ନା ସେ ଇଏ ଆଡ଼କୁ ସୁନ୍ଦର ନଦୀ ଆଡ଼କୁ ଯିବା ରାସ୍ତାରେ ଅଛି। सर So when you become a public servant, sanction that college. when you become a public administration, tell me 3 challenges you have to face. What are the 3 main challenges you will face? Koi kiri well in. सर कौन भावुच चैलेंज फेस करिवो 3टा को बहुत अच्छी यस सर सर बहुत सारा गवर्नमेंट वेलफेयर प्रोग्राम्स गुड़ाक माने केते केते बेले सर पीपल एक्सेप्टेंस ही न पारे बिकॉज सेटा कल्चर को सर जिमती एसटी कथा कहली तो सेथि पाई पीपल को सेटा माने जणैबा कि इट इज फॉर देयर वेलफेयर बेनिफिट तो सेटा motivating the people. Yes, yes. That is one. Yes. Second, This is one challenge, sir. सर इन द अर्ली फेज ऑफ फेज रे सिस्टम को बुझीबा एडमिनिस्ट्रेशन को बुझीबा गोटे चैलेंज हे पारे सर on job. On Gote job, training on- हे थिबो but on job. यस Third, सर प्रैक्टिकल third, वर्क रे थर्ड सर ଟିକେ जेंडर इश्यूज रहिबो. Being a lady केते गुडे जिंस तुमको चैलेंज गुडा फेस Sir, करे. Okay, thank you. Yeah, you will overcome with time. When is your interview date? सर 17th of September You opted for Bhubaneswar Center. Main center till exam center Bhubaneswar. ना सर संबलपुर थिला Sambalpur on 17 last, wasn't it? Sir. Last one. So what is the lacking of confidence? What I feel that while you are answering lacking of confidence, and I wanted to also missing that when you are saying that you are there, you are not. That shows that you are not confident about the answer. Sir, बहुत दिन से बहुत सारे निजो एरिया ऊपर टिक कमांडिंग रखो. Sir. कारण फास्ट सेटरी स्टार्ट है पारे. तो फास्ट इंप्रेशन द बेस्ट इंप्रेशन. तो सेट तो मजे निजो एरिया ऊपर कमांड नहीं कोई करो ना हिस्ट्री कल्चर हेरिटेज डेवलपमेंट्स सब पर्सपेक्टिव. ना सर एक्चुअली माने जिते बेले मैं पढ़ू भी खाली नपड़ डिस्ट्रिक्ट रो माने ओवरऑल टिके से जो समरी हिसाब रे पढ़ू कि एठी पातल गंगा अछि सेठी पतरा अछि ନା ତମେ ଖାଲି ଦେଖିଛ ଯୋଉଟା सर जो हां एग्जैक्टली सर जो कोन पाई फेमस କୋଉଠୁ ସୁନାବେଡା ପ୍ଲାଟୁ କଣ ଜାଣିଛ आज्ञा सर ଜାଣିଛ सुनावेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी अच्छी ହଁ सर ଯୋଉଟା ସେଟା ଜୋଗ୍ରାଫିକାଲି ସୁନାବେଡା ପ୍ଲାଟୁ Sir. ତା ଉପରେ ଗୋଟେ ଗଡ଼ ଥିଲା ଆଗରୁ ହିଷ୍ଟୋରିକାଲି सर ସେ ଗଡ଼ ନା କଣ ଗୋଟେ ଫୋର୍ଟ ଅଛି ସେଠି ଦୁର୍ଗ ଥିଲା ତା ନାଁ ହଉଛି ଜୁମଲାଗଡ଼ सर ଜୁମଲାଗଡ଼ ଯୋଉ ପାଖରୁ ଯୋଉ ନଦୀ ବାହାରିଛି सर जुमलागढ़ ଜୁମଲାଗଡ଼ सर I have climbed up to that height. Okay, thank you. सर अब कौन किछि ସେଇ ଜିନିଷ ଟିକେ ଆମେ ଇନଫର୍ମେସନ ଲେଖିକି ବୁଝେ ମତେ କରେଣ୍ଟ ଆଫେୟାର୍ସ ରେ ଗୋଟେ ପଢାପଢି କରୁଛ ପେପର ଦେଖି ପଢୁଛ ଦି ତିନିଟା ପେପର ପଢିନି सर सर କିନ୍ତୁ ଟାଇମ୍ସ ମିଲେନି ଓ ଇଂଲିଶ ସମାଜ अटे टीवी हेडलाइंस ओडिया न्यूज सब कौन सर चैलेंजेस माने इन जनरल चैलेंज मान तुम्हें कौन ऑन जॉब कौन तुम चैलेंज गुडा हबो सेटा ଏବେ ଯୋଉ ନୂଆ What is- ପୋଷା ଆକ୍ଟ ଯୋଉଟା ଅଛି ତ କଣ what is that प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल हैरेसमेंट ସେଇଟା ଗୋଟେ ଉପରେ ଆସିପାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମାର୍କେଟ ସିଷ୍ଟମେଟିକ୍ କରାଯାଇଛି ଅଲ୍ ଦି ଅଫିସେସ୍ एंड इंस्टीट्यूशंस तब आईसीसी कमिटी फॉर्मेशन होची तथापि स्टिल प्रोग्राम इज रेसिस्टिंग तब गाइडलाइंस रे हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट को गाइडलाइंस कोची बाउंड्स इंटरनल और along with that also तुम्हें भी some challenges established to hierarchy for senior level folks. kind of multitask So it will be you will be heading a multiple departments so naturally सेटा हबो yeah, but you will come out of it successfully. Like, you have that talent you can do it hopefully Always think that I know it, and all others who are there, they don't know it. ସେଇ ଜିନିଷଟା ବହୁତ ବଡ଼ And ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ with that confidence, you answer. I know everything. सर कॉन्फिडेंस तो लैक करूची सर बहुत ସେଟା ପ୍ରାକ୍ଟିସ ଘରେ ନିରେ ରୂପେ ବସି ପ୍ରାକ୍ଟିସ ତମେ ସବୁବେଳେ ମନେ But ରଖ sir, ଯେ ଯୋଉ- ମୋ ପଢା ଅନ୍ୟମାନେ କିଛି ଜାଣିନାହାନ୍ତି ମୁଁ ଏଠି ଜାଣିଛି ତମେ ପରେ ପଛେ ଭାବିବ ଯେ ଆରେ ମୁଁ କିଛି ଜାଣିନଥିଲି ଏମାନେ ଜାଣିଥିଲେ
ତା ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ଦେଇକି ଆସିଲା ପରେ ବି ସେ ଫିଲ୍ ହଉଛି ମୁଁ ଭଲ କରିପାରିନି ବଟ୍ ସେ କ୍ୱାଲିଫାଇ ହଉଛି ମାନେ ସେ କନଫିଡେନ୍ସ 100% ସାର୍ କିଛି ନ ଜାଣିଲେ କେମିତି କରିବା ସାର୍? କିଛି ନ ଜାଣିଲେ କିନ୍ତୁ ଏତେ ବାଟ ଆସିଲ କେମିତି? ହାଉ ଆର୍ ୟୁ କମିଂ ହିୟର ଟୁ ଦ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ? କିଛି ଜାଣିନ, ସେଇ କନସେପ୍ଟ ମୁଣ୍ଡରୁ ବାହାର ସେଟା କର। ଭାବୁଛି you have information. ଏଠି କ'ଣ ତୁମର ପର୍ସନାଲିଟି ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ, ହାଉ ଆର୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସିଂ ୟୋରସେଲ୍ଫ। ଇଟ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦେ ଆର୍ ଲୁକିଂ ଏଟ୍ ୟୋର ନଲେଜ ଓନ୍ଲି ଅଫ୍ ୟୋର ସବଜେକ୍ଟ। नो ସମସ୍ତେ ସବୁ ଜିନିଷ ଜାଣିନଥାନ୍ତି। ମୁଁ ତମେ ଯୋଉ ପାଠ ପଢିଛ ମୁଁ ଜାଣିନି, ବଟ୍ ଆଇ ଏମ୍ ଆସ୍କିଂ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ସ।